надо хватать, не надо хватать. Три, два, один, пошёл! Рано. Этот ничего не боится. Да. Подрастёт, пригодится. Ден цӀе яккхалахь. Ева. Три, два, один, пошёл! Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар.